tuˬ gaˬ mehˍ. แม้พระเจ้าทรงเปิดประตูให้ข้า หลุดจากสิ่งที่เคยเป็นมา หลุดจากงานที่ผูกมัดข้า ในวันนี้ข้าเป็นไทย ฤดูกาลใหม่ ให้พระเจ้านำชีวิตข้าขึ้นไป จากสิ่งเดิมไปสู่สิ่งใหม่ ก้าวไปสู่การรับใช้ ในวันนี้ข้าเป็นไทย ข้าจะโบยบินไปสู่ฟ้า ด้วยเสรีภาพองค์พระวิญญาณ เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจข้าพร้อมทำตามพระทัย ในวันนี้ข้าขอบพระคุณ ข้าจะโบยบินไปสู่ฟ้า ด้วยเสรีภาพองค์พระวิญญาณ เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจข้าพร้อมทำตามพระทัย ในวันนี้ข้าขอบพระคุณ ข้าจะโบยบินไปสู่ฟ้า ด้วยเสรีภาพองค์พระวิญญาณ เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจข้าพร้อมทำตามพระทัย ในวันนี้ข้าขอบพระคุณ ข้าจะโบยบินไปสู่ฟ้า โดยเสรีภาพองค์พระวิญญาณ เมื่อพระองค์ทรงนำข้าไป ใจข้าพร้อมทำตามพระทัย ในวันนี้ข้าขอบพระคุณ ฟีลิปปีบทที่ 2 ข้อที่ 9 ถึง 10 เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุด และประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์ เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้น ทุกชีวิตในสวรรค์ บนแผ่นดินโลก และบนแผ่นดิน และใต้ผืนแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระองค์ ฟีลิปปีบทที่ 2 ข้อที่ 9 ถึง 10 นามอัศจรรย์ค่ะ เ ล้ำเลิศ และเหนือชนะความบาปความตาย น้ำที่ให้ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ ไม่มีใครใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้า หากใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วย พระนามเดียว บุตรพระเจ้า ทรงพระชนม์ ทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ เรายกพระนามพระองค์ขึ้นสูง ให้ทุกใจได้ก้มกราบ เราก้มกราบ วิญญาณเราร้องเป็นเพลงสรรเสริญ มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ มอบแด่พระองค์ ไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้า หากใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วย พระนามเดียว บุตรพระเจ้า ทรงพระชนม์ ทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้า หากใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วย พระนามเดียว บุตรพระเจ้า ทรงพระชนม์ ทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ฮาเลลูยา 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 แด่พระเจ้า ฮาเลลูยา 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 แด่พระเจ้า ฮาเลลูยา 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 แด่พระเจ้า ฮาเลลูยา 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 แด่พระเจ้า ไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้า หากใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วย พระนามเดียว บุตรพระเจ้า ทรงพระชนม์ ทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้า หากใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซู พระผู้ช่วย พระนามเดียว บุตรพระเจ้า ทรงพระชนม์ ทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ขอมอบเวลาต่อไปนี้ให้เป็นเวลาแห่งการนมัสการนะคะ Liꞈ hk'aw ehˉ kaˍ ve chiˇ mvuh ve Sunday School yaˇ. Suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ law k'awꞈ gaˬ la leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ngaˬ hui g'a te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ yehˉ yaˇ ehˉ Sunday school henˇ ve dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui geh teˇ geh la leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve, caˇ laˇ e maˇ awˬ ta ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw cawˬ le, shehˆ laˬ leh tehˉ laˬ, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ ve le. Ceˇ tuˬ maˍ laˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ naˍ riˍ htiˇ mo htaˇ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ haˉ pa tehˉ yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ le le laˬ tuˬ yawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, haˉ pa tehˉ leh naˍ beuˆ teˇ ca le, yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ ngaˇ naˍ riˍ htaˇ le, yawˇ ve yaˇ miˇ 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 16 hk'awꞈ biˇ ve le, bon lawˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ ve leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi suhˉ ve kaꞈ yawˇ taˇ ve yoˬ le. Ca pa taw leh, bon lawˬ htaˇ k'awꞈ g'a ga dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ sheˍ. Hk'e law k'o hk'e leh, bon lawˬ tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ shiˍ laˇ le. Awˬ paˇ neˇ la-oˬ ve pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ leh dawˇ leh, shawˉ teˇ ha pa, shawˉ teˇ ha pa, 10 ha pa, 10 nyi leh 12 nyi hk'a gaˬ le. Ngaˇ nyi g'oˇ hpeuꞈ hkawꞈ nyi shiˉ nyi, 10 te leh 12 hk'a gaˬ le. Ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve te tuˬ ve kaꞈ maˍ kaꞈ jeˬ daꞈ teh taˍ peuˬ ve le. Chi pa taw leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ shaˍ laˇ leh, awˬ yanˇ yuˬ taˇ tuˬ ve le. Oˇ ve Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ kuiˬ laˬ tuˬ ve a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, hk'a ceh ceh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve, na maˇ g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ le. Awˬ ha hpu ve awˬ laꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ma, chi hk'e ve meh cawˇ ve laˇ, oˇ hk'e le meh cawˇ ve laˇ k'oˆ leh, Awˬ ha hpu meh Liꞈ hpu hk'aw k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ leh, chi hk'e le ve awˬ lawn ngaˬ hui chi ve teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve awˬ lawn henˇ tuˬ ve le. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ shaˍ law k'o hk'e leh, nawˬ kaꞈ shaˍ puiˉ a leh Liꞈ hpu hk'aˇ suh chi hk'e k'oˆ a ve cawˬ law k'o hk'e k'oˆ daꞈ cehˇ daꞈ hpehꞈ a le laˬ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ, a yiˉ uiˍ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve awˬ lawn a hk'a ceh ceh na g'a la tuˬ awˬ pon, chi ve teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ taˍ leh, jeˬ daꞈ teh taˍ peuˬ le. Hk'e k'o 10 te leh 12 awˬ to baˬ ha pa le, ngaˬ hui ceuˇ caˬ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi hpu taˇ kaꞈ taˇ laˇ leh bon lawˬ tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve a pi na htawˇ le, awˬ fuiˉ naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ ve yaꞈ hk'aˇ teˇ hkawꞈ tawˆ la-oˬ le, hkeh la-oˬ naˉ hk'aw paw la-oˬ. Hk'e k'o a pi na htawˇ hpu taˇ kaꞈ taˇ laˇ taˍ-oˬ le, yawˇ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ na hkaˇ awˬ e le, a pi na hpoꞈ mawˇ la ve pa taw paiˍ leh, miˬ chaˇ paˍ lawˆ ve pa taw leh, uˉ nawˬ naˆ hk'aw suhˍ caˆ peꞈ leh chi teˇ hkui kaꞈ ICU zuhꞈ ve maˇ nawˇ sheˍ maˇ nawˇ la sheˍ te le. Chi pa taw leh a pi na hpoꞈ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, hpu taˇ kaꞈ taˇ laˇ taˍ-oˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le bon lawˬ htaˇ k'o dawˇ nawˇ leh, miˇ miˇ 16 hk'awꞈ biˇ ve a pi na htawˇ awˬ fuiˉ naˬ ve le, hkeh la G'uiˬsha haꞈ chaˇ laˇ leh leuˉ leh na-e g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ le. Hk'e law k'o hk'e leh, a pi na hpoꞈ paiˍ ve le, chi ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu huˉ yaˇ sheˍ. Bon kuˬ hkawˇ g'aw ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 2, ka naˆ ehˉ 52. Yeˍsuˆ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ shaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ ve, Ka meuˬ liꞈ naˍ baꞈ 382. ve liꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve 430. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ mehˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, shu beˬ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha ka, ka tiꞈ shaˉ caˇ shu hkeh hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, nyiˇ, shehˆ, ngaˇ, Hk'a peu-eˬ po bon lawˬ ve saˍ laꞈ nyi laˇ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ te chehˇ tcuh laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a na tuˬ awˬ pon leh, nawˬ geh lawˬ htawˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ peꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui g'a te yaꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hkanˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ gaˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. A taˉ leh naˬ beuˆ ve awˬ yanˇ miˇ, miˇ miˇ, a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo teꞈ chehˇ ve nawˬ nyi haꞈ shaˉ ve yawˇ taˍ paw la teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ nyi haꞈ shaˉ ve htaꞈ pa taw, yawˇ uiˍ la mvuh la ve, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ yawˇ a shaꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ, yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ a naˍ a gawˬ lonˉ yawˇ htaꞈ veuˇ k'ai tuˬ nawˬ yawˇ htaꞈ awˬ bon shinˉ daꞈ piˇ sheˍ. Leh ngaˬ dawˇ nawˇ ve ngaˬ hui ve a pi na htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yawˇ awˬ hpfuhˇ kuˬ naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ leh haꞈ shaˉ leh aˉ hk'aw lo k'awꞈ la chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve kanˇ paˆ yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ naˇ yaw htaꞈ cuˇ leh yawˇ awˬ hpfuhˇ kuˬ naˬ ve htaꞈ na-e la tuˬ leh, vaiˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ hk'a geh te tuˬ ngaˬ dawˇ lawˬ taˍ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve a pi na hpoꞈ htawˇ kaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ ve yawˇ paiˍ leh shiˉ yuˬ lo, ICU lo zuhꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a shiˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ lehˬ jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, saˍ laꞈ g'uˬ hk'oˆ saˍ laꞈ g'uˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve maˇ hpehꞈ. Nawˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve k'o, yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haˆ haˆ na-e la tuˬ, saˍ laꞈ g'uˬ paˍ saˍ laꞈ g'uˬ ma yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehꞈ piˇ sheˍ. G'a yehˇ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le nawˬ uˉ peunˍ leh nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ piˇ sheˍ. Leuˉ leh yawˇ awˬ to htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve htaˇ, hpu shi g'a yehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ yaˇ awˬ duˬ htawˇ kaꞈ loˍ ve hpu shi mawˇ jehˬ nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ vaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw tawˆ la leh, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ te g'a tuˬ ngaˬ hui dawˇ la leh nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi Sunday school dawˇ nawˇ ve awˬ nyi ngaˬ hui nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh, yaˇ ehˉ awˬ pa htaꞈ te tcuh laˇ ve leh, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ yaˇ ehˉ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ ehˉ chi teˇ g'uiˬ yawˇ hui taˍ paw la ve teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ceh tiˉ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ ga piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, awˬ suhˍ awˬ shaˍ heh la tuˬ, uiˍ la tuˬ, awˬ moˍ k'aˉ pu teˇ maˬ le le nawˬ uˉ peunˍ leh nawˬ ga laˇ sheˍ. Yawˇ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ awˬ hk'aˇ suh awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, leuˉ leh yawˇ hui chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, yawˇ hui k'ai laˬ ve teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo kaˇ g'a yehˇ ve, yawˇ hui awˬ hk'aw lo accident อุบัติเหตุ maˇ g'a gaˬ la tuˬ, nawˬ nyi a shaˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ bawˬ yuˬ laˇ sheˍ. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ k'oˆ, yawˇ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ meh uiˍ la mvuh la tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ yawˇ hui g'a uiˍ la mvuh la tuˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh G'uiˬsha geh laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leuˉ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tawˆ la kuiˬ awˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve yaˇ ehˉ hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve yaˇ ehˉ, saˍ laˍ maˍ saˍ laˍ maˍ paˍ maˍ ma ve tawˇ hkawˇ na yuˬ puiˉ ve yaˇ ehˉ hpehꞈ la g'a tuˬ nawˬ uˉ peunˍ leh g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Leh a yehˬ uiˍ jaˇ ve teˇ nyi k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hpaˆ daꞈ leh ngaˬ hui ve co ha nawˬ geh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ le le ve co ha htawˇ kaꞈ nawˬ yawˇ hui htaꞈ shiˍ yuˬ g'aw yuˬ piˇ sheˍ. Yawˇ hui uiˍ la ve teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui jawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yawˇ hui dawˇ cheˆ leh haꞈ yuˬ tuˬ, chi beuꞈ yawˇ hui ve co ha nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ g'aw yuˬ piˇ sheˍ. Yawˇ hui hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ fuiˍ pehˬ g'a tuˬ, beˬ ve lawˇ ve miˬguiˬ taˇ heꞈ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ leh yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Leuˉ leh, yaꞈ nyi Sunday school yaˇ ehˉ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo htaꞈ pa taw, ngaˬ hui caˇ leh maˇ ve yaˇ ehˉ Sunday school htaꞈ kaꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh ha lehˬ dawˇ sha teˇ ceuˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo coˇ leh nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw ve yaˇ miˇ awˬ moˍ shaw shehˇ haˇ, yaˇ ehˉ Sunday school pawehˇ te ve. shaꞈ g'a teꞈ ve htawˇ, heuˆ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ dawˇ haˍ jaˇ leh, caˇ kaꞈ zuhꞈ kaꞈ maˇ mehˍ, g'a va kuiˬ dawˇ law kuiˬ kaꞈ a mawˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ la. Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, dawˇ haˍ kawꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve g'a va kuiˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve hpu kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ceh ve ngaˬ g'a uiˍ kuiˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve. Hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ g'a hpuˇ leh, nawˬ ve nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htawˇ piˇ lawˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ teˇ yanˇ le, nawˬ awˬ pa lo lawˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve g'a va kuiˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve hpu kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ceh ve ngaˬ g'a uiˍ kuiˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve g'a va kuiˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve hpu kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ceh ve ngaˬ g'a uiˍ kuiˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ yehˬ k'a le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ nawˬ peꞈ laˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, Kanˉ teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, teˇ ceuˬ le le Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Te leh yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui hpu taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, nawˬ ve k'aw caw hawˉ lo k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu taˇ 10 pun teˇ pun htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ca g'a taˍ ve hk'e le nawˬ htaꞈ 10 pun teˇ pun k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpu chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ haꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ka muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 384. Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve taˍ laˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ naˉ ehˉ 11 leh 12. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la yehˬ laˇ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ oˇ ve teˇ hpaˍ leh shaw teˇ hpaˍ hpaˍ, shiˍ yaˇ te tuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ, bon maˍ paˍ te tuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ te tuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ, maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve saˍ laꞈ lonˉ Aˍyoˍlaˆ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yaꞈ nyi, yaˇ ehˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ kanˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon nawˬ kanˉ te laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve pa taw maˇ oˬ ve, mawˬ jaw leh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui te ve hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chaw mawˇ te ve maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui te ve vaˇ meuˇ pfuhˇ chi awˬ hk'e leh, vaˇ meuˇ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh awˬ ceuˬ lonˉ chu chu vaˇ k'awꞈ cehˬ hk'e lo ceuˬ lonˉ chu chu cawˬ pa taw, awˬ k'aˉ liꞈ maˇ maˇ le yoˬ. Shawˉ e shawˉ e taˆ ve k'o, chi pa taw leh awˬ tu tawˆ la laˇ kaꞈ, awˬ tu tawˆ la laˇ kaꞈ shawˉ e yawˇ hk'aˇ yawˇ mvuhˇ hpyeꞈ taˆ e. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hehˆ pawˆ hk'aw cawˬ ve mehˬ shaˉ pfuhˇ hk'e, mehˬ bawˆ pfuhˇ hk'e ve a ca k'awꞈ nyi nyi. Awˬ k'aˉ liꞈ pehꞈ jaˇ le, po htoˇ nawˬ teˇ ceuˬ tawˆ g'a htaˇ gaˬ k'oˆ gaˬ peuˬ, oˇ ve g'a chaw baˬ g'a tawˆ baˬ loꞈ e jaˇ k'o, chi pa taw leh, vaˇ tu k'awꞈ tawˆ la laˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, hteˇ e taˆ e gaˇ kaꞈ awˬ k'aˉ liꞈ k'awꞈ beuˆ le, awˬ k'aˉ liꞈ k'awꞈ kaˬ. Chi pa taw leh, vaˇ tu oˇ ve kaꞈ choˬ pawˆ pawˆ k'awꞈ suhˉ k'ai. Hk'e k'o leh meuˇ k'o, vaˇ cehˬ vaˇ pfuhˇ vaˇ tu oˇ ve teˇ tu chaw awˬ tu hpehꞈ la leh awˬ cehˬ hpehꞈ la kaꞈ, dawˇ a ve hk'e le hteˇ shawˉ e hk'a dehꞈ k'ai ve chi hk'e le haˍ ve k'o, cuˬ taˆ la k'o chi teˇ k'aˉ k'awꞈ tawˍ k'o, oˇ pawˆ k'awꞈ beuˆ k'ai, oˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la, oˇ teˇ k'aˉ k'awꞈ tawˍ k'o k'awꞈ beuˆ k'ai k'o leh meuˇ k'o vaˇ cehˬ chi uiˍ a laˇ heh a laˇ kaꞈ k'awꞈ awˬ e teˇ g'uiˬ fiˉ hawˍ hpawˆ fiˉ teˇ g'uiˬ k'ai. Viˉ nyi teˇ g'uiˬ chi ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ k'o, vaˇ k'aˉ liꞈ maˇ jaˇ ve hk'e le tawˆ la ve vaˇ tu ve hteˇ shawˉ e maˇ k'ai ve hk'e le. Hteˇ shawˉ e hk'a dehꞈ k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ piˇ ve oˇ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi yaˇ yehˉ haꞈ dawˇ nawˇ ve, shaˉ suh dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn hpehꞈ pa taw leh, Sunday school laˇ mehˆ kaꞈ yaˇ yehˉ liꞈ hpu ve chi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw teˇ k'aˉ liꞈ ceh ve mehˍ laˇ. Sunday school k'oˆ la k'o Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ heˆ. Sunday school k'oˆ ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw teˇ k'aˉ liꞈ ceh. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ la k'o hk'e leh Sunday school ceh maˇ heˆ, awˬ nu paˆ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve le. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ ti teˇ ti awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e leh, g'a mawˬ ve liꞈ bvuhꞈ taˍ ve naˉ, maˇ heˆ law k'o kaꞈ ngaˬ hui laˬ awˬ yanˇ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ le, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui oˇ hk'e k'oˆ leh, hk'awꞈ caˇ pawehˇ te ve, chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui na g'a ve Laˇ hoˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ liˇ hpiˆ hti chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh teˇ k'aˉ liꞈ ceh ve k'o chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw le. K'aˬ hk'eˆ ve, hk'awꞈ caˇ ve, pawehˇ te ve k'aˬ hk'eˆ ve k'oˆ ve chaw, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw teˇ k'aˉ liꞈ ceh ve yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ hk'a peu-eˬ mehˆ. Chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ la k'o hk'awꞈ caˇ ve ceh maˇ heˆ. Leh chaw mawˇ hk'aˬ hk'e te taˍ uiˍ ve, hkehˉ caˇ ve awˬ yaˇ miˇ heuˆ ve awˬ miˇ ma ca na e ve, yaˇ miˇ haˉ maˆ ve hk'aˬ hk'e te ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ awˬ pa ve hk'aˬ hk'e g'a te taˍ uiˍ ve le. Cawˬ maˇ jaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ la k'o le, hk'awꞈ caˇ ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e leh hk'awꞈ caˇ ve teˇ maˬ yuˬ te leh chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˆ ve k'oˆ leh kuˇ e te chehˇ ve oˇ ve a, maˇ biˇ sheˍ maˇ lawˬ sheˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ a yeˇ uiˍ a k'oˆ ve, hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ a yeˇ uiˍ a k'oˆ leh Sunday school a ceh tiˉ nyi ve, maˇ heˆ sheˍ, maˇ lawˬ sheˍ. Sunday school awˬ hk'e leh teˇ k'aˉ liꞈ ceh le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ la k'o hk'e leh a, yaˇ ehˉ tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ la k'o liꞈ hpu henˇ ve liꞈ hpu shiˍ maˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi a pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh maˇ ve uiˍ ve, Sunday school chi awˬ hk'e leh teˇ k'aˉ liꞈ ceh oˇ kaˬ lo ca chehˇ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha haꞈ a k'oˆ law k'o hk'e leh le, G'uiˬsha haꞈ a k'oˆ law k'o hk'e leh G'uiˬsha piˇ a laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha haꞈ shiˍ la tuˬ ve a yeˇ g'a te ve k'o le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha haꞈ a k'oˆ law k'o hk'e leh G'uiˬsha piˇ a laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ngaˬ huiˉ maˬ g'a nyi haꞈ shaˉ ve hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ le. Chi a pa taw leh a yeˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ na piˇ leh k'oˆ tcuh law k'o, G'uiˬsha haꞈ leh k'oˆ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve haꞈ jaˇ ve a shu kaꞈ k'oˆ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ hk'aˬ hk'e te sheh k'ai chehˇ ve le k'awꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha haꞈ ve a maˇ shuˍ le. G'uiˬsha haꞈ ve a maˇ shuˍ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hpehꞈ la puiˉ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh Sunday school k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw maˍ paˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ ve le. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ le, hpeuꞈ shawˉ hpeuꞈ le, aˉ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, lehˬ a heh hk'aw kanˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw toˇ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, shaˍ leuˉ leh taˍ meuꞈ hpeꞈ awˬ maˇ k'oˆ, yehˬ miˉ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ nehˉ a piˇ, naˍ k'a puiˉ a kaꞈ bvuhꞈ nehˉ a piˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw hk'aˬ hk'e te ve le. Awˬ paw k'oˍ yehˉ te leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ leh, chaw naˍ k'a puiˉ hk'oˆ hpehꞈ leh chaw, oˇ ve awˬ paw k'oˍ yehˉ hpehꞈ deu ve te ve le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ deu a k'oˆ ve pa taw, teh a taꞈ k'oˆ ve pa taw leh chaw hk'aw lo hpehꞈ keu ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chaw hpehꞈ keu ve yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ le. Chi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve Yuˇdaꞈ chaw a k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi G'uiˬsha awˬ lawn hk'aˬ hk'e te na g'a ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma shiˍ ve awˬ ceuˬ oˇ yuˬ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ cawˇ ve, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, hteˇ k'ai ve taˆ e ve vaˇ meuˇ pfuhˇ hk'e le te a laˇ. Mehˆ leh puiˉ hk'aw cawˬ ve mehˬ shaˇ pfuhˇ hk'e le te a laˇ. Peuˬ le taˆ le k'aˉ le htaw le yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh lo chehˇ ve le. Ngaˬ pa ngaˬ e a nyi a nyi k'o, awˬ g'aˇ g'a hkeuꞈ a mawˬ, ngaˬ pa ngaˬ e nehˉ chi hk'e te te chehˇ mawˬ, ngaˬ pa ngaˬ e nehˉ chi hk'e k'ai mawˬ k'oˆ leh meuˇ k'o hk'e leh, awˬ pa awˬ e hk'e hpehꞈ k'o yaˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw G'uiˬsha maˍ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la shiˍ la tuˬ ve chi ngaˬ hui a nyi maˇ te sheˍ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Sunday school maˍ ve laˇ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve, maˍ ve sheˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, Sunday school maˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la tuˬ maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ chi ngaˬ hui g'a te. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, hk'aw k'oˆ lawˬ hk'oˆ, teˇ caˬ liꞈ hpu iˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ oˬ ve le, bon g'a maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ oˬ ngaˬ ca k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve laˇ hoꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve a shaꞈ kaꞈ mawˇ la, a shaꞈ kaꞈ maˇ la oˬ le. G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ ceuˇ caˬ liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ htaˇ gaˬ laˇ oˬ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn henˇ ve le. Teˇ chi pun teˇ pun taˇ ve awˬ lawn henˇ a. Oˇ ve awˬ taˇ ve awˬ lawn awˬ hk'e leh teˇ chi pun teˇ pun awˬ lawn hk'e leh henˇ mehˆ te leh kaꞈ bvuhˆ leh awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ k'ai cawˇ ve k'o hk'e kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai sheˍ le. Mawˇ kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun awˬ lawn henˇ a ve a ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve henˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve na g'a leh ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ oˬ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ maˇ te chi hk'e le ve a le, ngaˬ hui a yeˇ maˇ te. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la biˇ la ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la cawˬ la leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la leh, ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi G'uiˬsha haꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh maˍ piˇ sheˆ piˇ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te le. Ngaˬ hui maˇ, ngaˬ hui a yeˇ maˇ yuˬ chi hk'e le ve, ngaˬ hui chi hk'e te hpehˇ baˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve haꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve haꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la cawˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'oˆ lo chehˇ cawˇ ve, cawˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ chehˇ sheˍ le k'o, Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ. Hkriꞈ yaˇ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ shu awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to uˉ peunˍ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. A ma pa taw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha uˉ peunˍ a ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve maˇ te k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha uˉ peunˍ a ve pa taw le. Te a laˇ law k'o kaꞈ k'oˆ daꞈ ve nawˬ te maˇ cawˇ mehˍ chi, G'uiˬsha maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ daꞈ cawˇ ve naˉ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo mawˬ jaˇ le. Oˇ htaˇ k'o hk'e leh shehˆ naw chi k'oˆ ve สามกีบ le. Oˇ ve ก้าวไกล aꞈ g'aˇ hteꞈ venˇbaˆ taˍ ve laꞈ naw shehˆ naw chi a maˇ te shehˆ naw chi k'o jawˇmawˇ aꞈ yaꞈ ve k'oˆ ve chi ve teˇ moˍ le. Jawˇmawˇ k'o yaꞈ maˇ hpehꞈ, g'a taˍ uiˍ ve k'oˆ ve a shu kaꞈ chi pa taw laꞈ chi laꞈ naw shehˆ naw chi la k'o htawnˍ hk'aw yuˬ keu tuˬ ve cawˇ caˇ leh te ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui taˍ uiˍ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ a k'o G'uiˬsha naˬ taw e k'oˆ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha naˬ taw e k'oˆ k'o maˇ cawˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha maˇ heˆ maˇ ngawˬ te k'o maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ le. Laˇ hoꞈ hkawˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ k'o, Htaiˇ hkawˇ k'o ลงวินัย suhˉ kaꞈ jehˬ piˇ k'o yawˇ hui aꞈ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw henˇ tuˬ maˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te k'o awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'aw g'a tawˆ ve mehˍ, g'a jehˇ ve mehˍ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ pa la leh G'uiˬsha nawˬ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ nawˬ na la htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la. Chi hk'e le ve kaꞈ cawˬ cawˇ ve k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le ve cawˬ maˇ g'a, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Oˇ htaˇ awˬ moˍ yaˇ tawˆ e la ve kaꞈ hkiˉ jaˇ, maˇ maˇ e la ve kaꞈ hkiˉ jaˇ le. Oˇ hk'e hpehꞈ leh awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw hk'e leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ cawˇ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ uˉ peunˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ. A ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve, liꞈ hpu henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ henˇ maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui te chehˇ ve chi cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ tawˆ la k'o chi hk'e te ve pa taw leh mvuhˇ k'awꞈ paˉ piˇ hpehꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, liꞈ hpu henˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw biˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw biˇ la ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ biˇ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la tuˬ, chi hk'e le ve awˬ pon Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi cawˬ ve k'o, chi pa taw leh shaˉ teˇ suhˍ k'oˆ a ceh maˇ heˆ mehˍ le. Shaˉ teˇ suhˍ k'oˆ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve, hk'e ngaˬ hui maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ yehˉ chi ve teˇ g'uiˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ la leh teˇ nyi k'o G'uiˬsha hk'aw uiˍ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Hk'e k'o, teˇ maˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e dawˇ nyi cawˇ ve a, yaˇ yehˉ a shaˉ teˇ suhˍ k'oˆ maˍ ve shinˉ nyi chi teˇ yanˇ ceh cawˬ ve, teˇ naˍ liꞈ kaꞈ maˍ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ naˍ liꞈ bon maˍ k'o cawˬ suhˉ cawˬ hawˬ meh nawˇ meh k'awꞈ k'ai ve le, peuˇ maˍ hk'aw ve baˆ hk'aw taˍ ve, hk'e ce ce ve k'o, yaˇ yehˉ k'o ngaˬ hui kehˉ kaꞈ leuˉ leh sheˍ le. Yaˇ yehˉ k'o ngaˬ hui kehˉ kaꞈ leuˉ leh sheˍ, teˇ naˍ liꞈ te maˇ hpehꞈ. 15 miˬ niꞈ 20 miˬ niꞈ kaꞈ k'oˆ kaꞈ jaˇ jaˇ-oˬ, yaˇ yehˉ awˬ pon 5 miˬ niꞈ kaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ-oˬ, yaˇ yehˉ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ ve nyi ma hk'aw heuˆ lawˬ lawˬ loꞈ e lawˬ lawˬ k'oˆ piˇ g'a tuˬ ve chi hk'e leh yeˇ uiˍ jaˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui shinˉ nyi bon yehˬ laˬ leh teˇ yanˇ ceh yaˇ piˇ leh, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la piˇ. Ngaˬ yaˇ chi G'uiˬsha kaꞈ haꞈ hk'oˆ maˇ shiˍ law, ngaˬ yaˇ chi liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ k'a puiˉ law, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pa awˬ yaˇ hk'aw chehˇ ve a ma te maˇ gu piˇ le oˇ chi hk'e le ve a. A ma te G'uiˬsha hkawˇ maˇ maˍ ve le. A ma te ngaˬ hui maˇ g'a maˇ k'oˆ maˍ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve ceh ni a nyi teˇ chi pun teˇ pun g'a keu ve mehˍ, g'a hk'awꞈ piˇ ve G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha. Chaw e hpu taˇ g'a keu ve mehˍ shinˉ nyi k'o, che bon g'a lawˬ ve mehˍ shinˉ nyi k'o, teˇ kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Bon yehˬ g'a k'ai ve mehˍ, G'uiˬsha paˇ g'a k'ai ve, G'uiˬsha hkawˇ g'a na, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te maˍ piˇ cawˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shiˍ laˬ chehˇ laˬ cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ ngaˬ hui maˇ te k'oˆ yehˬ. Bon yehˬ ceh ceuˇ caˬ ceh g'aˇ va ve le. Teˇ naˍ liꞈ teˇ shiˉ ve teˇ naˍ liꞈ teˇ naˍ liꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ nyiˇ miˬ niꞈ mehˆ maˍ laˇ ve ceh awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ chi hk'e te laˇ ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw bon a shiˉ a yeˇ maˇ te-oˬ. G'uiˬ law sha law a yeˇ maˇ te-oˬ. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˍ ve sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na leh maˍ chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ htaꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˍ ve yehˇ ve leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh shaˉ teˇ suhˍ k'oˆ maˍ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˍ ve ceh. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma hpehꞈ la tuˬ maˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na k'o, ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ law. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw ceh kaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e mawˬ le. Awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve, awˬ k'aˉ tawˆ baˬ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve, maˇ nawꞈ ceh hkui ve suh ve. Hk'e k'o G'uiˬsha chaw awˬ shiˍ nawꞈ la ve a heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha chaw nawˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ shaˍ hpehꞈ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e ceh hpehꞈ leh suh la k'oˆ k'o, hk'aw lo ve htaˇ hk'a gaˬ chi hk'e ceh hpehꞈ suh ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw hk'e leh shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ ve, shu awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ te puiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ la teˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o le. Taˍ lo la teˇ nyi kaꞈ te leh yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ hk'a shuˍ ehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ. Liꞈ hpu cuˇ yiˍ chi beuꞈ tcuh caꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ k'o, pa haˉ pehꞈ jaˇ leh leh ngaˬ hui hpaˍ yaˇ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ hiˇ htaˇ shaˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ loꞈ la ve shehˆ hk'awꞈ ve chaw hk'e leh, daꞈ ve kaꞈ maˇ te tawˆ la mawˬ ceˇ, maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ te tawˆ la mawˬ, maˇ awˍ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ yawˇ awˍ, awˬ lawn k'o maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ te leh, k'awꞈ awˍ leh cheuˬ a laˇ k'oˆ k'o maˇ cheuˬ k'oˆ ve awˬ lawn daꞈ ve kaꞈ maˇ te laˇ mawˬ leh, Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ g'aˇ ceh te awˍ tawˆ ve law. Hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ hpu henˇ yaˇ shaˍ laꞈ chi hk'e k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ chi hk'e le yoˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve k'o, awˬ moˍ hk'aw lo leh shinˉ nyi k'o bon ca lawˬ a le, shu tu k'o tu a, shu mui k'o mui a, hpu taˇ keu k'o keu a hk'e ceh te leh, suh htaˇ hk'a gaˬ hk'e ceh ca te chehˇ ve chaw hk'e leh, G'uiˬsha kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Nawˬ meh uiˍ la ve maˇ heˆ, maˇ uiˍ la ve maˇ heˆ le. Uiˍ la k'oˆ k'o teꞈ chehˇ a maˇ k'awꞈ te puiˉ laˇ mawˬ, maˇ uiˍ la k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ e bon yehˬ awˬ k'awꞈ laˬ chehˇ a mawˬ hk'e la ve le. Yaˇ pa taw leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw hk'e maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le, na g'a leh te tuˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma hpehꞈ tuˬ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o G'uiˬsha te tcuh laˇ ve te tuˬ, yaꞈ hk'aˇ leh pawˆ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, saˍ laꞈ chi chi hk'e kaꞈ maˇ te laˇ mawˬ, kaˍ maˍ kaꞈ chi chi hk'e kaꞈ maˇ te laˇ mawˬ le k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e le ve ceh ve maˇ taˍ chehˇ ve, kaˍ maˍ kaꞈ ca te ve maˇ heˆ, saˍ laꞈ ca te ve maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ to yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ awˬ leh nawˇ la k'o yaꞈ nyi hkui naw peuˬ, hkui naw peuˬ meuˇ awˬ ngaˬ hui taˍ te k'ai loˬ. Hkui naw peuˬ meuˇ awˬ ngaˬ hui taˍ te k'ai loˬ. Tuˬ la leh chaw ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ k'o meuˇ awˬ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ taˍ te k'ai, hk'a ciˉ pehꞈ taˍ te k'ai loˬ chaw. Oˇ awˬ shu te laˇ tuˬ ve teˇ taˇ law chehˇ loˬ ngaˬ hui maˇ te k'ai le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chaw a yiˉ uiˍ ve le, yaˇ yaˇ maˍ ceh teˇ mehˆ ngaˬ hui chaw mawˇ kaꞈ hiˉ leh shiˍ leh awˬ ceuˬ chi na g'a tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi hk'e leh Sunday school yaˇ yaˇ maˍ ceh teˇ mehˆ ngaˬ hui chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Liꞈ hpu henˇ ve cawˬ cawˇ ve teˇ shiˉ le le hpehꞈ g'a k'o, lehˬ bon maˇ law sheˍ htaˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ henˇ cawˇ ve, teˇ hkawehˇ naˍ riˍ k'o teˇ hkawehˇ naˍ riˍ laˇ le, teˇ naˍ riˍ k'o teˇ naˍ riˍ laˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ henˇ cawˇ ve maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hk'a dehꞈ henˇ shiˍ la tuˬ, hk'a dehꞈ na g'a la tuˬ leh, na g'a ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi beuꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e mawˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, a yiˇ maˇ te mawˬ le. Pehˇ le ngaˬ hui te teh chehˇ ve chi pa taw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ haꞈ caˉ daꞈ ve Sunday school a dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˍ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui maˍ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui shiˍ ve hk'e le ngaˬ hui uiˍ la tuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ a yiˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngeh chaweh ve hk'aw g'a piˇ daꞈ gaˇ ve chi hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ maw maˇ maw k'o, pawehˇ shehˍ ve htaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te taˇ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh te k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˇ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve biˇ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ gaˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tsuhˇ hpu suhˉ kehˬ laˇ tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ tuˬ bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'aˇ tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a tuˬ, ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hkui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh bon shiˍ ma. Awˬ bon jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chaꞈ chiˆ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ pon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui naˬ ve na-e la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ hk'a caˇ leh dawˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ meꞈ kanˇ paˆ hpeuꞈ mawˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ kanˉ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ tuˬ yoˬ. mawˇ leh suhˍ piˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a shiˍ ve chaw cawˬ lawꞈ laꞈ sheh chi maˍ laˇ hpehꞈ ve. G'a peuˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e caˇ leh dawˬ ve teˇ pawˆ le le yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hkui nyi ma hk'aw bon lawˬ leh teˇ geh caˇ leh dawˬ ve. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ htaˇ shaw tuˬ yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, 355 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'aꞈ taˍ leh bon lawˬ ve hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha kawˬ leh ve awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'e co kuiˬ htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la tuˬ yoˬ.